Kalanglo nesi kethengdamlo. Lapen alanglitum aphan kethengdam ke lapu henlo. Netum lam arjulonglo latum alam je sarmar pen chingki ba ason ason keklem pu. Bang along karjulong pen, bang alam karjulong pensi netum edamsi kethengdamlo, kechokdamlo. Lake netum chokchepiklo, netum Women Department aphan sitame, KSA aphan sitame ba police station sitame netum pale damdesi, netum si otdam paphrangdetpo netum chokche-olo. Lapen Mukrang Bey ke-et alam phone along kachingki abang sitame, lake Mukrang Bey ke thang aling ta avedak ke, ba netum lahan le target dam kali, neke laphan le anong pajunoi pu ta kali, sitame lason, laso a-situation ahut Mukrang Bey alam ningjelo osomar atum chokchedetlo laso apot ke lasi. Mukrang Bey abang ke thang chokche ave. Mukrang Bey ke-et abang ke. Ladak ke mane misunderstanding dopiklo inut pen inut hedi. Mane ladak lam ke mix up laplo lasi misunderstanding dokoklo amatsi min kenangji amonit ba netum ke-target dam abang ke mane longledetlo. Nangli ke-target vek ke komat? Lake netum longdamdedetlo, anke latum a-family nat pen sita pangsamon pulo lasi. Non ladak netum pajutlo, anke non netum declarance pi kangtung ke Sar Mukrang Bey aphanlo, je netum laphan le pa-call kali lapen netum ke mane lasonlo, Komat asarmar pen lo kachingki? Lahai mane netum clearance long pamemelang mati khobor longchot le he. Lasi non abang ke laso lahai alam abang ke netum otdamlo chokchedetlo. Lasi non abang ke diya nangchohanglo lapen Sar Mukrang Bey aphan sitame netum lason keklem dam abang chokchedetlo, alang thang apap ave lapen lahai along thangte involve ave. Lasi kadokave media atum sitame Mukrang sar a-video abang ka-edit, AI pen ka-edit tap, ba alangtum kabonai tap, lahai apot kadelete ji aphansi ne choningrilo, la-anvetlo.